Ibung Nachalna chachagadauriba mafamdudadi posaksingchigi chanafam leiraroi. Se ibung Nachalbu thauna pangal hapiyo. Ay haydokjage mane khurai magi gi dusa akhoi kapani Yongilgi nungsiba khonjena Amat oibiri Tasaudi nasangine haiduna mahiyeng thokpa unpot amata supibirakte. Hey, atugi damaktabu nangna kapahuna bro. Ini yamna pembidra mane. Isan taphagi awong awon punamak aina haying ini da pirak. Wang bagi mapalai draba Nongdol bunak na ubagum Kamando ne mi hat pa phu ba sen jabagi wari bu loi ba nai bong de da Isan nupi bong nak te changningdrabani Kaidawjarunege asuk hautana thongba saksai thakchibu kari chakthong la thongno. Oi. Not hoy to hinglong nang ai ki mi hoyo. Nang nai won da chelen ta to. Hararoi mapo khudingi